shock you, Lagos. Make I shock you. I don greet you. Good afternoon today. 95.1 Chukma Station, Wazobia FM. Yes, radio in the afternoon na Oga Madam Show. Dem dey call me Cheche Smith. You sabi me as Buse Sweni on top the show. And of course, as your global citizen, yes, please make sure you dey underline am. We have played local, we've played national, we are now on the global scale. Come on. Lagos, you dey ready to be very sick of me on top the show today? I'm wondering. Okay, I get the caveman in the building! Oh my goodness! We dey here, we dey here, we dey here. These guys! Far, far. Yes, I just dey look them. I say, okay, so caveman will not come on the spotlight. And then I reached out. I said, hey, guys, you are doing all this, I don't worry. And then when they found out that caveman want to come, I just want to do shakara. I said, I don't want to interview them. But I can't do that. I can't do that for global citizens. I cannot. I no reach to do that kind thing. Cavemen dey here with me finally on the spotlight. Yes, but I don't know, they can't come from my small studio. They would have waited. You know, we're building a world class. Nice. I dey Nice. No studio like that in Africa. No, we go come again now. No, I have to just come and see the studio. We're gonna do like opening. Anytime when you ready, Viewing just call us, session. we go come. Yes, now. Just come and see Wazobia Studio. Oh my goodness. You are welcome, caveman. Thank you. These guys are not from the Stone Age, oh. They are Homo sapien sapien people. The millennials. But then they answer cavemen. Yes. I'm wondering. I think that's the beginning of the conversation. Yes. That's so cute. No, wetin you dey see for camera, I know say it's a lie. They've been lying to you. These guys, they cuter in life. Come on, all the single ladies gather here. You know now when they dey in the building, I'm your plug. I'm your plug. So welcome inside the building. Thank you. Oh my Thank you, goodness. thank you for having us. Thank you. I don't know. I don't want. E get word wey I wan use, but make I no use am. It's not radio friendly. Yeah. But to watch you guys is filling the gaps. All right, so make we start from you. The people go like to know. Okay, you're caveman, but of course you have like normal names that you're known for. Yes. You understand? And then I want to talk about first of all starting from where the name come from and the relationship between two of una. My name na Benjamin. My brother name na Kingsley, and we're brothers, and together we are the cavemen. And Blood brothers. Blood brothers. Yes. I just wanted the people to know. Yes, we're blood brothers. Yes. Yeah, Kingsley senior me with 1 year, and you know, 1 year. Now 1 year, 1 year. Why you come dey rush? You no go wait. Now you go ask our papa. Na him sharp sharp. But seriously, your parents, yeah, to get two superstars in the building, people are praying for one. People get one. People even get small. Una they can't get two for house. You know, it's How did they cope with una? Let me start from them. Kudos to your parents. Yeah, I mean, thanks to them because like they always show us the way from the start, you know. Yeah, and now they're just proud of. Who be music lover between dad and mom? Both of them. Oh, We just get different types of music Yeah. wey they hear. Like Momsy dey hear Chioma Jesus, dey hear Popsy dey hear Osadebe Oliver. So Ha! they get their style. See my father, he go dey do army. That means they flog you well well when you small, abi? Ha! My mama go dey do nurse. Wey come, no come practice again. Hey! Later she come enter fashion. Later she come enter marketing. Maybe na where your fashion sense come from because you look, you see your hair now. Ma use that one forgive You just use that one forgive her. Forgive, eh? Forgive. My papa go army. So what will you say about army? See, the thing Why you no love music? The thing be say army, the guy him dey protect us. For Nigeria. For Nigeria. They don send am go nurse. For do army for you. Hey, send am go where? Oh my goodness, somebody shout, wow, cavemen. Na so me say my wow in the building. Cavemen are here in the building. Say that what they are showing Port Harcourt, calm down. No dey rush me. I just started. All right. Cavemen, wait, what? Yes, that. Why people are so surprised? E no be like say na only me dey shocked. You can see my listeners are shocked too. Yeah, so you know, say na because e don tey wey we come radio, so we don dey go global for Nigeria. See, una don go global. We don dey go global for Nigeria. This guy, where that name caveman come from? My brother go Kano for law school. Him come back. E be like say him suffer well for He that go school. law school. He go law school. You see, achieve everything. Still wan do law. Why are you greedy with achievement? Why are you greedy? No, no, no. I'm a lawyer. He's a lawyer. He's a lawyer by nature. He has a lawyer and a musician. Abeg. I'm a lawyer. Objection! Objection, my God! I'm a lawyer. Objection overruled. Objection, my God! All right, so So he go Kano, yeah? He go Kano, he come back, come tell me say, "Ah, Benjamin, guy, I get this idea o. Wow. We should start something now, start a duo, me and him. Hey. Cavemen." But the thing be say, the thing deep pass like that. Eh? Because cave, the thing be like cave. You know, if you enter cave, you no know wetin you go find. Na people wey dey live for inside cave, yeah? You don't know wetin you go find for inside cave, abi? Na self-discovery, be like your heart. You no know yourself complete. Every day you go dey look for, you dey search for yourself every single time until you come finally find something. Wow. And the thing wey we come finally find, na the music wey you dey do now. Hallelujah. Ah, is that the Yes, so, Exactly, and we're taking people along, you know. Una truly dey take us along. It's a discovery with you guys. It's a discovery every time. Like, you know, when I see you, so I've actually following you guys. Let me say that was 2 years ago. Wow. I begin to follow on Instagram. Then last year, I sent a message to someone. I don't know who the person is. The probably person checks DM and see. I say, "I need Caveman on the spotlight." Yeah, because then I be dey do some kind, you get some guys for Cameroon then, I dey interview them, and they're close to the kind of thing you guys do. I'm like, "But we get them here now. So why, how come I never?" Because if I dey talk to people outside the country about the, I say, "But you, the one wey you get here." I dey tell you. And then I loved Lady Dolly. You see where that love come from. Yes, So I be read one or two things. Na sis be that. Yes, now I say, but tell me the connection between you guys and Lady Dolly. The first album wey she been released, we been produce, I think about 10 songs for Wait, hold on. Una still be producer. No, I know most of Yeah, we dey produce, we dey produce, we dey play instruments, we dey do omo the talents wey God give us. Yeah, What's the problem? It's not our fault. It's we're born with all this. You see, my brother now sabi law. Me, I sabi play drums. He sabi play bass. For you? I even join medical team for church. You go come, I go withdraw from that. If you get any heart problem now, I fit just man like this, dey press am. Hey, wake up, wake up. But I no go kiss you. I no go. If I dey give you CPR, I no dey kiss o. This guy, you guys are so talented, man. Wetin dey happen? No, e get anything una no sabi do? Ah, oh, at this point, I no fit think of one thing because if you carry me go street, me, I go change am for anybody. If you carry me go anywhere, I go change am. And I dey like this, omo, anything o. If you want to say caveman, anything goes. If you say you wan be president now, my brother go do presidency. Me, I go be chief of staff. And we na youth. Why na you go be chief of staff? So dey sharp. Ah, no, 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 no worry. Shot fire, shot fire. Oh Jesus, cavemen. Oh my God, che che, cavemen. Ah, everybody say ah ah. I love you guys much like crazy. Wow, I can't believe my eyes. Yes, believe it, please. They are here in the building with me. Yeah. Che che, how are you? Open for open which phone line? We've not even finished talking. We are talking about opening phone line. So now, make we talk about the body of work. Yeah. So after una produce for the long story short, now let's land at the projects wey you dey do, the body of work wey una get, and then I for like mention some of the features, but let's leave it for now because it's about you guys, yeah. So make we talk about this present body of work now. Yeah. What do we have? Do we have an EP, singles, or do we have an album? We have Right now we have two albums, two albums out. Okay. And a couple of singles. Couple of singles out. Yeah. We just we've been released two singles earlier this year. Yeah. Savior and Open Your Mind, and before that we released Adogo. Yes. And just a couple of days ago we just released Adogo video. Adogo video, because yes, fans just dey ask us say where the video reach dey, now. Reach, make we see the video so that we go fit plan our this thing. Christmas don reach, so we go know who dey I dey tell you, I dey tell you. You know, now I don decide say I wan marry now. Eh? Yes. So you want wetin you don get husband like this? Don get fiancés? They been line up before. I know never select. You too fine. How you no go line up for you? Na then they rush us. No time. Which tribe you wan go for? You get, an African, you know, tribe no really matter to us. That's my girl. I like that. That's our life. I like that. We're living our life. Che che, these guys are crazy like you. I no go blame you. Insult me on top this. You don't even know what my destiny helper is listening now. Insult me, okay? It's allowed for today. Now, I would like make we take a little break. A superstar DJ Indo on the wheels of steel. I would like hear Adugo, and the video is out, and plenty people also dey talk about this video out there. But I see am on X where they talk about them. Yeah, so make we hear Adugo, and then we also get Savior, and then we go talk about the lyrics and where the inspiration dey come from. You know wetin I like in the studio? I wish you can see this, but you go see the video later, yeah, on our YouTube platform, or if you're watching live. I like the way the song dey go. By the way, the cavemen are now vibing to their song. They dey feel. Ah, trust me. They go dey vibe to the song personally. I love it. I love when you don do a masterpiece. You know this is it, and then you can also feel it, and the people wey dey around you can also vibe to it. Yes, but I want know who get the inspiration for this song. For Anita, I think we were, wait, wait, we were going to the studio. We were going to Mr. Segun's studio, Soundbreak, and I think we were in the car. Then it was like, I think we were jamming in the house. No, it was not jamming in the house. I remember thinking of it, like, where's my shoe? Where's my clothes? Oh no, okay. I thought you meant the music. The music itself. Yeah. But like the whole The inspiration. lines, yeah. Okay. It was such a random thought. You know, then I Where is my shoe? Yeah, like it's so random, right? Like we were literally going to, yeah. Like, Pay me my salary. We pray for those kind of inspirations. Yes, yes. Most times, na Holy Spirit dey drop am. I tell you. Yes. Abi now. Yes. Na wetin we dey always talk. We always tell people say, if they ask us say, ah, right, why una dey always vibe to una song like that? We dey tell them say, omo, na people, na God dey give us the inspiration. Oh. It's a gift. And the way people dey take listen to am, na the way we dey listen to am too. Yeah, it's a gift that we're also supposed to enjoy as well. Yes, and una dey, I love it. We love the song. Una dey enjoy wetin una dey give. Yes, so. Like, go easy, I swear. Go easy, kò lè easy o. Tell me, now, una dey write una own songs. When e come, una write am. It's such a whole new level of talent for una to fit dey write song. Sorry, excuse me. So na our younger sister be that wey dey here. Yeah. Sorry, excuse, come closer, please. On my mic. No, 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 seriously. And no, na younger sister be this. Yes. Yeah, yeah. So but she's acting like manager since. And now she dey part of our team too. Darling, super, come to the mic. Oh, no stress me. You come here, come there, there. Na humility, she dey do humility. Oh, darling. Humility kill you there. Super talented. No, humility no go kill her. Humility go elevate her. Darling, no, come on. Flap your wings, darling. So, yeah, the conversation being routed towards her now. So tell me, you get a story wey you want tell me. So sometimes they get inspired. She dey write lyrics too as well. Yeah, she plays a very big part very big part of writing the song. Very sweet girl. Yeah. She's sweet girl. Yeah. Jesus. We get different single guys in this, but I got stand up for this one. Darling, you're welcome on the radio. Yeah. Wetin be your name, please? Thank you, Mercy. Oh my God. I mean, I'm a monster. Is she in it? She, eh? She in it? Yeah, wetin be in it? That side. Ah, no, no, she be mixed. So you dey write songs? Yes, please. You be very big part of wetin dey happen here. Yeah. So na whole family now. Right. My younger brother does Oh, Jesus. something else as well. God, when I dey select family, where I dey? So you dey write, and then you also dey contribute in many, because actually you enter working here as a professional manager. Like I see the body language dey tell the story. Step part two. Now you dey write for other people, or you just dey write for them? No, for my brothers only. Why your brothers only? You guys share this thing out because you get them. Yeah, 'cause I mean it deals with like vibes and inspiration. When I hear what they put out there, they call me for, Hey! "Oh, is it good? Do you think this is supposed to go out?" And I have to not be a yes man and make sure that, oh, I'm giving them You the give right them. advice. And she can say she dey talk no well well. Omo, this thing is not going anywhere. Yeah. And she talk that no like, the thing no dey go anywhere. I'm sorry. How proud are you, darling? I'm very proud. I'm proud to be part of the success story. And I mean, we are heading to. You are going, abi you've gone somewhere? We've gone somewhere. High five, please. Come on. Aw. No, we're gonna reschedule for you to actually come. I get a lot of things where, because recently also pushing how to get the ladies out there, get them to become and also come out from their hidden space. We'll talk more, please. Yes, thank Thank you for coming on the mic. Thank you. Okay. And also my growth is coming from my renowned boss. Her name is Stephanie Okocha. Stephanie Okocha. Yeah, she's there. Okay. Stephanie Okocha is part of our team too as well. Okay, Yeah, she's awesome, a very Stephanie good Okocha. Ah, God, I get the power in the building today. Power dey this No, place. you guys came through. Stephanie, Power, hello. power dey this place. Stephanie, I go invite you. It's on a boss chick level. You're going to Women come in on power, air. women in No, music. women in power. Women in, oh, see, listen, Stephanie, come on. Stephanie, oya, go on the mic Come now. Come to the mic, please. All of una just dey do plenty thing. Oh. Stephanie, you're a destiny helper. Yes, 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 you are. I've never met you in person, but I don hear your name, and that was why it's easy for me to click. All right? Yes. Get closer to the mic, please. Stephanie, Ebony, talking about now this na cavemen. I love when the success wey dey happen also. There's no division in this thing, and na why I dey tell most people most time that see this success na both male and female, e no get gender. Yeah, I appreciate you from the side where you dey come from. So tell me a little thing. How proud you be to dey look cavemen and also look at her, mentioning you in her success story too. Tell me, how proud are you, Stephanie? I mean, I'm very proud. I'm all for everyone winning as much as I can help. And the caveman story, abi I suppose to speak Pidgin. Darling, go. You will enter. You get into the form. No problem at all. So the caveman story is very, very personal to me because I don't know if Kingsley can remember, but I was telling Mercy that it's kind of destiny because the first time I met them was when I was a stage manager at Giddy Fest. Yeah. I think that was the second edition. Okay. And that was the first time I met them. And Kingsley was, I don't know, it was a sweetheart as usual. And we're just So I'm not a sweetheart. So I'm not a sweetheart. I'm getting there, okay? You know, and it was a sweetheart. And then, I don't know, there's just something about Benjamin. He's funny. He's the life of the party. He's always looking for trouble. I saw it. I saw it. But Tell them, girl. Tell them, girl. But yeah, and then a couple years after, we got to work under like a creative company that I was working on at the time. I was their day to day. Yes. And then, I mean, that dissolved, and fast forward to now, we're back again. So yeah, destiny, and I love that the growth. You know, I love the growth. I love their personalities. They complement each other. It's just beautiful to see. Awesome. And take your high five, darling. We will talk more. I get a lot of things wey I dey do for women, and I get to bring you on top to also be part of the success story because you're creating more success, and then we get to spread it. Yes, sir. Thank you so much, Stephanie. Thank you. Oh my goodness! You know when it gets to ladies, I try to be a little bit. Yeah, so women power, women in the industry. They are the backbone of this industry. I swear. Please, let's all, Somebody ring the alarm, Joe. Cavemen in the building, and cavemen come not just alone, but they come with different wings to wetin dey happen inside. The guy, I got stand up for the interview. I'm so sorry. Oh, no, no, it's not I got stand up. I got stand. Somebody say, "Oh, more power packed interview." Yes, it is. You know I'm spontaneous like that. Hi, God bless cavemen for their unique style. You guys are going places. Thank you. Stephanie, Destiny Helper, drop a number. Oh. Destiny, see, Stephanie, I put you in trouble. You are in trouble. He said that Destiny Helper. He said, "Omo, I really love the cavemen. Their song, Good Times with Asha. Oh. Always and always and always speak to my soul. And as I dey Lagos and my wife dey another place. Much love, cavemen. Wow, and God bless you guys." Love you too. Love you too. Cheche, open that phone line. Yeah, wicked today. I think I'm always wicked most times. He say, "You guys are the best. I swear. The guys can't even form like celebrities. They're just there. I love them." I'm a celebrity here, everybody. They love them. No such thing. We're all one. We're all one. Cheche, I need to come inside that studio. I want to pay your bride price, darling. Darling. Ah, you have to come through also. Darling, you have to come through, cavemen. Yeah. Anyways, I go fit keep them here forever. But Lagos, we gather to the rollover. 1 minute past the hour of 1 o'clock. Oga Madam Show. The name na still Cheche Smith, and I know say you dey here. I see all of una. I see all of una reacting to this interview. I know. You know I don't do normal. All right. So we go the other way. Yeah. And someone says, that's Kenny Uchebobby from Nashville. Kenny, your message is delayed. Open the phone lines, Cheche. You get why? I love my listeners. You get why? But wetin be the why? Tell me the why. I want to know the why. I no go open am because of time. Cheche, they are the best. I love them so much. They are brothers. Wow, good to hear. Yes, Cheche, are they brothers behaving so much alike? So are they behaving alike? No, they are not behaving alike. Well, are we behaving alike? They are not. Yeah. Before they fight, now they are not. I don't think they're behaving alike. Cheche, I love this interview. I swear. I hope it's recorded. Come on, are you joking with me? Are you playing with Cheche Smith? Eh? You can watch the recap later. Cheche, can they stay like 1 hour? I no go blame you, man. Oh. He said, Cheche, thank you for bringing Stephanie on the mic. You are a superstar. Stephanie is the superstar, darling. I dey tell you. I dey feel una vibe inside that studio. Those guys are too much. I love some of their songs and I listen to them. What is the name of their full album? Yes. Okay. Our first album, we call am Roots. Bros. Okay. Second album, Love and High Life. I like how most of the, whether it's the song name or the name of an album is rooted also, deeply rooted. Yes. So they come from somewhere. Una no dey just dump on vibes. I know. So I think you guys think through most of the things what you guys do. It's a combination. You know, sometimes you don't need to think through. Sometimes you just need to go with it. Go. But the business side, we gotta think through before we do anything. Because I like you. I hope say dem go do us like, no, they won't. They say, I hope you guys will not behave like Peter and Paul. Ah. Oh, How did Peter and Paul behave? Excuse you. I'm wondering. Excuse you. Don't talk to my friends like that. Cheche, they brought the vibe in the building. This interview is one of my best this year on your spotlight. Oh. Thank you, thank you, thank you. With all the other superstars, you cancelled all of them for Caveman. That's good to see. No, I love it. I love it. I love it. Cheche, ask them, are they in a relationship? I think with their music. Yeah. Who is dating? Well, Who is dating? Who is married? Who is engaged? Who is married? Nobody is married. Nobody is engaged. Okay. I don't know about dating. Okay. And we hope for grace. Okay. Just say. No, no, don't speak for him. You see, you the way you moved. Let him move his own direction. I love my girls, you know. So if you know, I'm single and searching. So as many, please come through. Come and do your interview at Wazobia. I'm kidding. I'm kidding. Cheche, no matter what you do today, don't fail to collect Stephanie's number. Stephanie, I'm in trouble. Stephanie, I'm in trouble with you. Cheche, I love Cavemen. I'm here shouting right now. Please, are there? Okay, yeah. They promised to be. When are they coming to Canada? Oh, Canada. We will come to Canada when we can. Okay. Yeah, We'll be there. We'll be there soon. Very, very soon. You know, Very soon. Very soon, actually. Very, very soon. We'll soon announce. Cheche, I made this interview just now and I'm so angry. Don't be angry. Then there's a recap for you, okay? You will catch up. All right. So the songs are out. The video of Adugo don come out. Yes. Also, how the streams dey do? How the movement? Everything's going well. I feel like this is the first time like a video is kind of depicting that side of us, the romantic, you know, side. So I'm happy. We're happy to see how people are reacting to. Yeah. You know, we dey happy very, very well. Una don do plenty collaborations. I no wan talk about them, yeah. But then, of course, because it's all about you guys here. I know going forward there are many more collaborations wey una dey plan. Yeah. Yes. Yes. Yeah. How is this dirty December going? Is December still going to be dirty? I heard it's going to be very No, no, no. I feel like for musicians, for us, we have to. December has to be clean. It has to be clean, It's January that gets dirty. Yes, so. Because na where we dey work, you know. I just dey watch my time. I want to talk about, seriously. Even if this time no do us, I'm coming back. I want to talk about the Grammys. Yeah. Yes, sir. Yes, the African Best Performance or whatever. Yes. And then plenty people wey be say they're nominated. But Afrobeats having its own Yes, yes. carved out for that. How una dey feel to see these people, the list of the nominees? It's a good time. It's a good time. It's a good time to witness. I feel like now the world is coming back to Africa, and it's a good time to be alive to witness everything. What were we talking about? Yeah, yeah. The world is realizing that this is actually the center of the world, you know. So it's up to us Nigerians to kind of like be the change that we want to be, you know, to continue like representing in our different small ways, you know. Yeah, it's beautiful. And Cavemen also, I know very soon now the name go pop out there because now people don do plenty things. Yeah, on God, you know, on God. God is the greatest. Yes. On God. God is the greatest. He is. Where they go follow una on social media platform? Instagram, the Cavemen. The Fusop Cavemen. Twitter, I know Stay X. KV. Yeah, that's on X. That's on X. What's So X is the X is Twitter. Twitter. Yes, Cheche, I love this interview. It's my best. Oh, shut up. All right, guys. Well, of course, thank you for coming, Cavemen. Oh, thank you for having us. Baby girl, thank you for coming. You go get your own interview properly. Yes, It will be, you'll be please, talking please. Songwriting and empowering with Stephanie. Destiny Helper. That's your new name Don't now, worry. Destiny Helper. Yeah, she is. No, own it, baby girl. Own it, own it. That's what you want. Destiny Helper. You are that Destiny Helper. Come and change my destiny. Oh my goodness.